Atau kenapa berhenti? Nah, ini yang begini yang keblak nih. Atuh gua mana tahu. Aja marah-marah lagi amu tanya lagi he. Lu jangan macam-macam he lu. Amu mele meredel India lagi he. Papecak lele pakai jahe. Atau enakan pakai Ajinomoto. Oh, no way, no way. Oh, no way mah anti ketombe. Amu mele meredel India lagi he. Kucek-kucek mata hili kele. Ayo kucek-kucek mata lu. Emang mah gua bangun tidur. Amu mene meredel India lagi meredel lagi he. Eh, Menel, dari situ mah ke sini namanya bukan meredel. Aja. Merojol. Oh, merojol lagi he. Indonesia he merojol lagi he. Oh, macam-macam he. Oh, pahe satu, pahe dua, pahe tiga. Udah mati semua dah. Amu mene meredel gini lagi. Meredel lagi he. Aja lagi he, aja lagi he. Nih, emang lu kagak tahu acah? Nih acah mah di sini acah nih. Oh, nehi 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 nehi. Nehi boleh nehi aja lagi, aja lagi. Habis apaan? Oh, mana sekarang bagaimana? Nanya sama gua. Eh, lu itu buset, dangdanan udah kayak model buset. Madonna. Sial gua ngajak ngobrol. Eh, emang itu lu belajar India dari mana lu? Oh, belajar India? Iya. Sekarang mah jangan heran. Emang? Banyak Mas Idi. Oh, banyak Mas Idi? Ya iya. Bukan Mas Idi, sial. Apa? PCD. Ya lu pernah pi juga, gua mah pernah emak. Jadi Mas Idi. Kalau buset? Kalau pernah bapak? Ya bapak si Idi le. Kalau pernah encing? Encing si Idi. Kalau pernah engkong? Engkong si Idi. Nih gua buyut Sidi mati sama gua lu. Segitu marahnya. Gara-gara Sidi ribut gua. Terlalu. Nel, gua sebagai teman lu nih, pindah sekarang. Kemana lagi gua? Ke Padang. Ya, di Bang Padang. Pengen? Padang coba. Gampang, lagu Padang juga gua mah. Ondi denai denai si denai denai Ondi ondi denai. Sudah lama tak bersua, kita bertemu di kandang kuda. Ya itu tuh, apa namanya? Hong Kong. Nah, yang lagu ya, tibang lagu Hong Kong. Siang-siang maling seng cincau cincau. Atau enakan cendol. Kalau buset lagu Hong Kong cincau cincau. Maunya yang bagaimana? Yang lagu dulu, waktu gua kecil, yang ya. Lagunya Ular Putih. Oh, Ular Putih. Chiang I. Si Chiang I. Chiang I. Ho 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 ho. Siang si siang song siang lah. Gaplek tadi. Kenapa lagu digaplek lu balik? Tuh lu kenapa nyanyi Hongkong pakai siang si siang song? Sama gua di siang lak habis. Itu kan nyanyian. Itu jangan pakai siang si siang song, sial. Apa aja terus, cepat terus lu mah. Udah habis. Ganti jangan lagu itu. Enak kagak pakai siang si siang song. Apalagi? Nih lagu gua, lu kagak bakalan bisa. Lagu apa? Lagu yang kut kut kutahe. Waduh macam-macam. Atau kan gua kan orang India baru turun di Adam Air. Yang lu lolos nggak mati ya? Iya, gua kan bisa loncat sono pakai terjun mayung. Tuh pan lu mah ada dua dunia lu mah. Nah iya. Kalau belum tahu ini Siti Nasar. Bawa Nasar? Katanya si Siti. Coba. Lagu apa tadi? Kut kut kutahe. Tumpaki naji di kasur buse. Aduh enaknya. Pakai enjot he. Di kandang embing diberi aja. Mumpung kagak Pak RT. Pakai enjot he jablay. Lu mbe jablay. Atuh kenapa enjot-enjot melulu? Atuh lu nya yang enjot-enjot, kadang mbe juga dienjot terus. Yeay. Lanjut. Musik. Tumpah. हंसाही यूं मुस्कुराही तुम पास आए यूं मुस्कुराही जागे न साथ है सपने दिखाए जागे न साथ है सपने दिखाए अब तू मेरा दिल जागे न सुताही या करू है कुछ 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 है तुम पास है बोले Ala buset. अब मेरा दिल बोले अब मेरा दिल तुम पास यूं मुस्कुराए तुम पास आए बोले तुम पास आए यूं मुस्कुराए तुम पास आए बोले तुम पास आए. Pengap gua. Kenapa? Untung gua lihai, kalau kagak mencret gua urusannya. Itu kan lagu enak, lagu kombinasi. Atau kombinasi juga kata lu, gua yang bikinnya sial capek. Dum dulu lu. Enak. Sini lah. Nel. Ya. Kita kan kerja sama Cek nih. Iya. Sama Cek Atong. Iya memang. Lu tahu sendiri Cek Atong. Bener. Orangnya pelit. Pelit memang. Lu mau ikut gua nggak? Ikut kemana? Nah, kemarin temen gua telepon. Kemana? Katanya, Le, temen lu ada yang suaranya bagus nggak? Ada gitu. Mau diajak biasa perlombaan. Perlombaan apa? Hah? Nyanyi. Nyanyi. Apa? MTQ. MTQ. Tahu MTQ? Tahu nggak MTQ? Ya tahu MTQ mah. Mukteko Kopi. Wow, MTQ Mukteko Kopi. Apaan? MTQ mah musabako tilawatil Quran. Oh, minta rokok. Yo, musabako. Musabako? Musabako tilawatil Quran. Oh, begitu. Lah iya. Emang aja kita di sono. Emang lu bisa? Lah bisa. Sebelum ke sono gua tes dulu. Apanya yang dites? Suaranya. Kalau memang ternyata bagus, lu gua bawa langsung. Kemana? Ke sono. Ke PLN, bayar listrik. MTQ ke PLN. Atuh iya ke sono pokoknya lu kalau suaranya bagus gua bawa. Nang aja. Jadi terusin aja nih. Iya. Oke. Oh, terus. Bahajat di mana bedong? Tuti di tu cokot kusi. Wal walluhu wal bilahu wal cacagu minal gulai bil kolak. Mantap banget kolak-kolaknya. Iya dong. Gua boleh nanya nggak? Boleh. Pak Hajat di mana bedok ngapain? Itu kata Pak Hajat nanyain golok. Oh, wal waluhu. Wal waluhu itu buah walu. Wal belahu. Wal belahu dibelah pakai golok. Wal cacaku. Dicacak dikecil-kecilin. Minal gula. Dikasih gula jadi kolak walu. Masih ada? Ya masih. Coba. Banyak kalau yang lainnya mah. Gua pengen denger. Lagu gitu apa nyanyi itu apa lagi? Surat serah. Oh.